أوي بها حتى كاين دواء او اسير اوي هنا وا اوي اوكي ومان خانو او دي لا جولا اربان دواء دواء او مصر جابور ومان نيرم ايشن بيتي لا بي لسوارا من شو دا كاسيكي هنا بيشان قم يترابي داس بيش خير بملا كارا كان مو من يا كم كاس انا جشنا في راسي يا كم يعني بيش او جا بيش او يساوي لبنا كم كورا بس ولا يا اخوي بس بشنية بس يعني جشنا وابي كاسي لين يا قيتي يا قو من جزا ناسي با حمود ولا نظهر آيه كيف رواد السلاي بزار صوتي يا اگر رن دیم مسیجی کی بوم نیرو سی وای فدا دا والا غیر نبودنی پست کوا بس اما تا دوستی نیا برو نیرو با برات دارم خوب رو لب دارم برتا با والا سر صوت داره چه هی اوا من دارم من نظرم هی اوا داره چه انجا قیش کرده الو والله ياك يا توتلا بخير بي بخير بي جش تادي روز بيت كم كستا جيم كم هو ميك اب دا اما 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 ناتشو ها ها تون نا دا دا جيت أربعة أنا ما زور أصلا. يا قدر بروتين. كم بطل؟ دلي في خوشة. وش؟ دلا أربعة. ما جي. خلاص. باب اخ اه اه اسامبو ايزي جيم جوجي قربان كان شيرو بيرن باغ باش لاك جامين ده انا خا كومنت كراو مي شيخن ما والله يا رب انظروا سؤال يعني جوزي توصل لك اما فيزا ما تمام نما الصور يا كيرين كاك باب النبي برم كنت شغا كاز ماما نمت ولا خذوا جوزي جوزي بيشو او لا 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 يسلك وانا تلا يا بابا انا عم جارش مني برو هو شيء لا والله انا فاهم بس انت وانا ما بقى جاي يا رب دو ما يسمى ما اقول هاي ترمور دي جارم انا ما اقول لك ليه خوكسكا بخوانا الله خليك بكرة خليك بكرة جا جا خو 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 هل كري تري علي بوسي قوم كرنا كم ما ينك رجارم يك جارم بري سبب هاي جار نايدا آه برا لو أنا بليش بارا كم كده آه ولا أنا فاهم فش كشتك ليه بس كده مش شاف النبو او دي قوي لي هاوي تر او مسكينه كم فيها هو يا قوم مثلا كز واه سد جاب ريبو واخوا بس دي ابا اللي كريتيف كان اذا ما تاكي
Vai aqui atrás, pequeno. Tu quem é só? Me dá aí que é um bug tu e aí não. Tá, calma, não deve... É, meu comigo, tá, calma. Boa. Tu asana o donzor asana o tanto não. Isso é bem dana que eu era um minaca. Não, a chapa tem muito dana. Não. A tua nessa você já está tudo mal. Caga, cobre ali, campas com muita. قاتل يعني الجمل لاي ناس فاتكم او بدي كم بري عفو دوب Gaga, mana orang cawul dia? هذا بونا نوبي كرة والله يش أنا والله أشكر. أو شيء هذا؟ يا هذا سيك ما في لك بيا كم؟ كي كم جا ريسبون نبي تبوا بيا بيا ساري خوين اللي نروح. بوا بيا ساري شيء شورت صار فبري. أدي تروح. جو أنا بقول. لو والله دينا سان إيجنا سالي فبري. أزاي اللي كي أجي لكم؟ لا أخي داني كاتي من لاي. شو اللي أرمان؟ أجي تلي بدي. بلى. بس لبك خاتي خواها على ده تخابو نان كاكا بخوا الروم انت تخوا تخوا زي اللي في عمر جن مرة مرة جواني كيف مالك يعني يا فلسطين يلا والله زورها ثاني بالليل
A on mi uvaha liga da sva pjeza, da sva da. Se to stovo, ma kena hoša, le kaj se stovo, kaj li rombi? Kure, ovo zvora sana, zoviš poša brojina. Pa se ugliči gdje je kap dakle. Od, di polpion za. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? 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 ¿Cómo Creo que parkour es easy parkour, voilà. ¿Qué es eso? ¿Qué es pero no voy a querer venir. Ah, que puto de garete, vas a meter a la maca, maca, caga, tú así me cago, esa es a mi bro. No me libro, hija. A mí me neca. Tu già devo sapere come va bene. Ma come che ho detto che va bene. Mi ha mi ha detto che andare a parlare che non so. Ho meno osso un po'. Ma che era? Ai. Ma أولا بلي وباكتو وممكن أنا خوي زور أسانا حسنا إيدا جالي أشبوة تابر الله ماشي أما وي أو خدمت أنا يا دا أبرو هنكا بابو شتاب لي برامين بلا باب تسلايف يا زينة لولا يا دا كيك تاقم أطول جباب صلاة أنا تشيما خلان دبرو بي دايري مغنى قال Thank you.
Let's get down. من اللي حاولتهم؟ لو شانصة هو هاتم من أطبخ المسرب هاتم انا سلام انا اخوي ده اخوك تاك ابو وصل للسرم والله انها برد لي والله هاتم ترى ام زوق وصا هاي قلاو باي والله زوق برد من هذا بس والله تقريبا اسهل شيء والله ينابو كوشت بس انت من اخر بيكات كم يداي تقل يا فاكي من كوشت لا زور من يدا او شرب كم فقر هذا كتير بشتن هاد لا هشتين أمسونها يا دورة يا بخوف تقوى ورا خوف وشباب ليش في برو ورا إيروا أخذ بس تباب يس إيروا يكسورنا بام دو دوا دوا دورة ده تبوع فا ده تورة تويك ده كبا أخوي بجيا كعبا نمرم خوخنا وترى بانوا ذكرنا شبابنا كنوا كأو بيا ساري خوينا نينا روا أم ترى بانا ملابا دخل هذا كبرو كبرو اوه ده اوه ما ده واقف صورا كمان من يعني كل ده الزول على سنة يكسر خوب اللي تشكو طاف أمسو كم لا بين قطنو سو شكين أم لا أم لا والله خوب ويوه بكامي انا كورا من هم والله شانس من ابو Me.
Ona jeho šans nebo. Le, jak ta Leoparda? Kurde, mě jak tala můj má bubgem? To pán za. Osti vů. A rola, ale gasu mě to pán za lejo. باقول عن معقول نيا انا من خل من يجبرين بسوي توي اولي يكتعلم لي مابو ايش تقوى وي دوايا ولا شي تسينا انا اه وتيو جا ايزي باركور ولا انا والله ما شاء الله وتيو لا شي شد اخو ماما يام انت كاك ناخر ما وحشي بواكي اه بدا وابي غوشي سو نو جس كده خاو بيتو خاو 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 ارما ورا بابا ين بيبرين كور لدان والله اكو وي هنا برما بلاد اللي بوصلنا اوكي سلامتك الو اوكي خاوبتو لا اخي درجة يا مردم ما قلنا لا أكل جا أمرم يا هذا بريو نو خبط كله
A ver, trapa como por que va a caso a bebre. No, no. Ya, te voy a dar ganas por igual, tú. Ya, joker. والله ما قلني له درجة يا أنا والله أنا يبغى خاوة بيته وا Olá, obrigada. Deixa eu abrir a dobra. Dá lá! Ela toca a cacuá lá, botou. Olha, cadê o viadeu? Dá lá, tu tá rispando, vina, tava, dá lá! Vi a cala de olá. Ya está, está respondiendo, está aquí de aquí. Os voy a coger. Jamba. ¿Dónde ahora te escuá? ¿Qué está ya de vos? ¡Muchi! Barri, vas a subirse en papel y por lo menos hago jerigo. Dame acá, dame acá. Oh, sí, exacto. ¿Me atrevo? ¿Me atrevo de ahí? ¿Me atrevo de ahí? Impulsa. Cura, impulsa si vas a. Oh, sorry, me da nada más. Да, уж я думаю, что она сама пинала, да? Брин, брин. Баха, там тоже мега, вот она и ухо. Баха, ботаника. Баха, мы легаки, а, левую, сюда сами. Yala. Sama nak berani. Alex, sini kau, anda pergi wah, sini kan? Nama yang sorang ni dah betul ku. Ya, tahu nak berteriak. Warna yang putih kembar di babi rom. Menat. Maka. Walau melerek dengan impulsi, nampak dia semua tu. Itu buat. Oh, kita nak kuar. Alah tu, alah tu. Kena agak semua sahaja. Itu terus bakul dia, apa? Kena semua sahaja. Bakul, bakul tu. Tua. Tua. Oh, tak senang lah tau sedo. Oh, cuma na.
¡Ay! Es cual la gente, vas a ver pibá, vas a ser reñada. Maca, va bien, ya que entras por tu pan, ya que entras por. ¿Qué es eso? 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 Aba, abe double bia kai kaka. Ni tum bia mama. Da maka. Da maka. Ai, ni tum kana kwa. Nei ka mei kaka. Bala, bala si ba gore ki kosbu. Da tu la zbrdi? Na, wala, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Hoe nu weer een blamsi? Kasi guides go. Wat moet jij dus meer? Denk ik dat? Ah, het is goed. Ik denk dat ik me dice mi que la tu cara. La cosa de la dieta. Azul. ¿Qué te haces? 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 Mala, ¿va? Oh, ya, de no saco, que ni que me da solo, no, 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 de un tumbón, dos manos. Correjosa, pero vale. Vale, tiene 20 que ir para el cuadra. ¿Cuál es el espanto? ¡Es bua! ¡Qué guachi! Ya me responde que molesta la base. ¡Cuál es el espanto! ¡Macan, tao, tao, macan! ¡Tao, macan! ¡Macan! ¡Menisa, macan, tao! Das vas, ebben a durobin, babben manna kö. Alem de durobin. A de respawn kö, a kö, bara ulaun nekö, utmeti. Damaka, damaka. Big dana, bib gay. Tengo que quedar aquí, ¿no? Estamos. ¿Me das vos arriba? Ya, ya voy. Tower, le voy a apostar. Ya te le voy a apostar, babu, y no quiero tu jugar, ¿va? No va a nada. Ya voy a perder una y me empiezo a dumker. De que no sé, ya te. Tower, me juego a la que me voy a jugar a nada. ¿Qué hay que hacer? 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 ¿Qué hay que hacer?
Nebruca ya, sale tú ya. Ay, sale o, sale o. Va, no, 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 Bro, duro. Hi, girl. Yeah. Salim, Duncan, Salim, the Kukos, I say from Bata. Yellow last and Duke on a bumper turn. Naga. Well, I need you okay, come back. Yeah, to. Yala, just go now. Okay. When is that? But when is that? Ah. What's your idea, okay? Bro, I'm here to bro tell you, so. No way, Zorilia da. Ay, pues, aquí está. Menem. ¿Tomo justo para qué? Dímelo. Mela, Beto, mela. Basta, para que me caga, se está. Nah. Debe que aquí a la mía, pero va. Respawn, quiero. Hina, respawn, quiero. Y ahí te gusta, va. Deita na chute to ola. Sare khom gyana. Khom gyan. Da la so. E una da kena kar khom me kam madam na ya. Da akhir sara hasan india. Buena. Asana Hassan. Bas abta adwaleko. Verdi. Google Bash. Bash, make it all. Make an egg. They like to study home. Dale. Boss at trois. Many team with them like that. Neighbor, but what? I can bash off. Да то босса, бабы. На, босса, штеки звона. Штеки звона, знаю, бас найду осмо. А мы на. Эко, боя, ахи, мне мэвэя.
بخواهم بو من اروش کرده بخوا با آلمانی آن خوی یا بذار سونو یادی تیکه نخیر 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 ولی هم خوش است کاکا لگل نه ها اون دارم مالی پوری تی تو نزن دور تا دورشی کنه تو کاکا ما که ایت بودن نوبی سیس من ایت باش باید چر بیکم ام منوی اتوانی وی رو مال نبی دباش لیف کریت فکر کنم دیگه با من جب جاری کمی جای دیگه چی نوی باش نه باید من پاکوری بیکت نیب نه ولای روستم لیف کریت فکر کنم کاکا برایش به چی نت تریس آرمان اینا یاد آگه تو یاری که بخو یاری که کنی نگاه بخو لکری هی نبا بخو یاری که یه مت آبی نتریس تریس بگه چه که بور برو برو درو بور من ابلا دست خواست زول لایف آبی کامنتی زور کرد اهی نبود جوینگ آرمان جوینگ گی Dela di sana. Siapa? Main vai temunya dia dia. Kalau China ada. Awal lah kau. Mau ibu nera. Ya lah tak sekarang lagi kau mas. Siapa tuan kerangka? Raya tak sekarang lagi kau mas. کاکا دبرو یاری که یاشتی کاکا یه نشین یاری خیلی بچه‌ای که تو آبین راست بیکه بس کی نکه خوانی جا اگر یاری کی یاد بچین نه سام روی نسکوادن من راست روی نسکواد نه سام ولی تروی فروش با گناهیش ایش گناه حال نالش و نالش سرگشتانه من گناه هن یا دوام تروی سوار باش. آه مرد دینیم. اگر نکنم. یا ده یا ده. تمام میاد تا گیم تو بهین بله بله رم ور لیف. باش دام. به تو جای مسوی ایو تو فروپی بله. اگر لدیشونه بر لدرگان با. نه وای برو تلوشی دکای لایف با. اما دو دقیقه لایف کنی دو سیره کی بود دو ساعت من اما دو نه سنت روشتم ندرگان نکردو شنگی خوما شنگی خوما اما شا هین بوسا بوسا نه نه هلگورد برسید چیا هلگورد نیا ایه هلگورد مبلین با هلگورد خوی بیشتری نه، بس یه آنلاین خوانه، نه خوانه من. آه. آه.
Arman, kush pëshkën. Voi ke nalë në kush të pa. Pa, pa. Do më shëllë në kush pëshkën. Az mara ke marë. Ajë vinja. Qënë të e bo vënirë mua? Ne, e bo vënirë. Qënë të e bo vënirë mua, njarja? Adi, që ma ati kom, le kom e të binusëm. Le kom pere këpon binusëm që e këtë vëtë të atë. Sniper e kiket ndër shumë një hadhe e gjumë agar e jari shumë prejave. Në gjë kështë pra shumë pëja. Minë o pampa me të kua me i ben. Anë me në të ubi dhe lajbë. Basa. Në. E së të ujë, bëse ujë kënë të ujë në ubi, lë bëjë ujë. شاد كود بيز احمد افت كلا باتي ولا يوتيوب سيرش كاكي يار دي سرمت اقل اتوي لقم مع نبي لشات هذا قم عن با يكتر بقتي نكر دي بشاك اهارك بشاك باش يا ديك دي قد افت كوره باش هاي يكتر وره بو يكتر وره عادي بو كاكي ايش يكم بيه Regula, s'ho shnaka. Dhe është ko frente. E. Dali në Leria. Leria në, sejka. Desë se du më kina ora zagra. U esë në sa o parti. A të ko fjeri këm kaka, bala i pëtja në kretë. Gjë kështë përshë kësë pjevi të ti? A, arma mëre. Dhe këtuje. Kako, vasë t'ja në gjenja. Gulli sniper me, gulli sniper. Nishtë, pjem dhja. Gulli shotgun. Gulli, në u duj në forën për e legal shot, përshëj si SMG. Hej, shot. Si u shoshje. Kua pump paka? Si shaki pump, si shaki pump. Banda. Si shaka kej. Kako vas dhe mene benin? A ja dhe... A... Kako kiki... Ja dhe... Dhe halem bjef të uere va. Kako gjerë e mere va. Tu sniperim bërë një kiki, ta bës bërë këfisha këtë kërëm. Dhe tu e këfishak, jë këfishak. Dhe tu e këfishak, kaka, sa dhe më kanë. Dhe dhe dhejnë, dhe dhejnë. Shio pan pëja. Dhe vërë, banë gjë këmë bërë, tu është vërë dhe këmë bërë. Aha, më tanë. A, e vrajë fërë më minje mbobje në kaka. Kua rrajë është jë këpishë, kjo snajpërë, jë gullë. A rrajë është bërë të kaka, të hënë në bërë, të zilana. Pushi e bëken jak sërët, amba. Kua da në hilu. Ba është ba grupi i lasërë më kemë. Ba në... Kua në timi të hilu. O timi të hilu pushin në mështë.
Čo Liška? Klaveš Albány. Zola sudá. Na zola je bez jarinia, ja, puškan, puškan. No, aha, či pojem tu kam čas pak. Ja si kem levtko, levtke in dvaj teka mo. Chveni dubu, sedikan. Ola, mi neko, chveni pjen za dubu, sedikan. Super kjolaka, kulaka. Kalbaši. Ja da. Da sa sad dugma kina vrlo zagrada. Ora, no sa parti. Aha, los mi sama, que los herceding no sa parti. Gleda parti, bo, mi žome, bolja. No sa liv, zis parti. Dvaj... Mi nama zanje da se ne dikrole, o liv in kako. Ola je hazmne, kako koša. Kako je kuna? Kako je kuna? Dve nem kata, nam im baro žubu moja. Ovo je kuna. Pomp je šel jsem pět. Pomp je daný, já na možnou zgr. A uvidíme, a máme šel jsem škán, já jen kabel ulubený. Bak, my šel jsem škán, bys pět zrovna já šel díska. Šel jsem zelo. A máme špán, který pustá paket. Já nebudu. Dobre, kde buba košta, pa? Šato, šato, ale malý ich zopie manové. Men Dino, jak zaujíti šato Arab? Kujem zgodí, govore, ja ráveš. Dino, ty, my trmíš dáme firmu. Ahmed, kam, Dino, Gajos, kam vam zgoti Gavrija? Tamija. Dijarika! Kako je na meni zaga, ta ne je reka tamija. Dá ona bevře, ahoj, to se. Dá ona kdy dvaj vaga, dobro, bez dá ona kdy jindka, lehý zastra. Beží. A dá ona ne, brožero, bavitka. Panžavaš. Raja, žuji se da čita bavaš i ona je ho bindivka. Čak i pjevo. A da moraj mama, ja će rabu. Ojde, ojde, hvala.
Ama hoşça tozla. Bakın ben hoşça. Ne ama ne. Rayo tozla bir oz be. Ne azam kalbi de neyin. Ben sidi de. Arman biz hem şu mamali fayaku havdem. Fayaku tiramal nabem havdem ve şu tiramali pulmem. Hoşça takatım ne bu betede. مالي عمان دولة كاكا قرأس الزمان يا رغيقا والله ببيب بس يا ساعتي طاقة مني بقيم بس بس انا دقة شارك نباب اخوام يا زيايا او كري رفيق هون داكي بيا من وقت بيا سؤالي قلت بزور كرا زور سريع روا غمان ميسيا كا خواكا سرمان شكو سعدي وي Waktu seperti ay, benar-benar kok. Ada pasti gue ke dia. Selain dia, kamu keluar minggu sore dia dah ada alasan. Kamu juga sana orang mana? Apa dia? Apa dia? Kalau ada, ha jadi biar susah senobis zanto. Nah, aku siapa nak kakak? Nu ska vi gå och göra kvä. Okej, om ska vi gå och göra. Rävs, rävs. Kan så kaja. Kama, kama. Bara vad är video jag är. Du är inte så. Kaka, prova att jag är. Ama kenarı ya, ah wa. Ama şu da kahve ya, ama kahve ya, lanet. Lanet tamam, kahve ya, ne, ama kahve ya. Ere hina, malaba kire mali o. Valla ama çakım gert, çakım gert. Check them good. What in tactical is that name? Wallah, shazi khan, shazi lantu. La humus yan malan diwa check them nekerpo. Kaka, ha, o te tigala ko mana fea. O si te aburrao se te está. Mana o yang forest ou sama ya? Ya lah, baru. Aishal Demon. Botu. Baş, ömür mü ne kadar alalım, ömür mü ne kadar alalım? Ben pes bazım, ev duş ve nibet al düşme. Evet. Bala. Kombat baştırıyor, yani taktikal, taktikala gol dağın, yani kombat işi. Kombat'a kaçırın. Valla ama o şahsi kombat, bas.
hanya kalau taktikalnya ke bakwat atau ke bakwat tiba damage jaga combat jaga hal lima hafta apa apa sebab dia hal itu dia juki splash nanti em alia dem hefta ah hefta sini kita tali semua Salajici. Salajici hal değil mi ya? Ben hal yakırım. Ya şu gayfaga alakırım bakayım. Eba. Zaten o minyanı alakırım. Daba anzum piye. Awak sih minyak, mereka akan banjir spray. Alam sol mesti dipe, walau dah banjir algra. Ada juga mesti dekat sebelah sana, bas aku bawa jalan bas dah bahu. Balkra orang. Mesti minyak pia. Walau freiba lewa freiba. Oh mini gana. A trois awa hila amsta. Au sorti ki to se khomi ka bakhwa. Au. Au gha au ki ale da au ki meskit ting mana. Au gha au sta se au ja ja. А, знаешь, тут тоже ховик, а? Арма Милан, там, а? А, да, ховик, а, да, давай, ховик, баш, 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 ховик. Халаджи, шини, да, раю, жага, супели. Дай мне. Чи? Как их хома, братан, больше я кандидат. Я не гену в тень. Я не гену в тень. Чи? Чак бана иди не пьема. Очи рука, да? Я на руке. На руке. Только не могу сказать, что я на руке. Как вас зовут, Фарушина Бена? Доброго... Доброго, я с Make a make a make a make a. Shall I know? Could there?
Olar mana kira aqli penashka. Vay jodir qolganaka. Alo, almana bu ne kere khoy miyut ne ket. Vas ti mesh pasru. Ещё ж я говорю, мы так куда бы пускай на мешма. Да, я уже, да? Я тоже там Дальше, да, я вру. Solo cuando yo con piaget. Dala. Buen Pablo no suele ir campa va. Agar la zona ve. Vas a gatar la slabia, lo jota no jota ni que anacan. Cuá, vas a llevar en caca, va a plasmar tu alegre. No, hola, no, hola. Vas a llevar en caca. Warren Betuama. Warren Caca, otra gas de acá. كاك رايز ولا ود قاعد اخ بخوانا بلا توا انا ما ودتو سلي ولا مش كل هذي مفرح Дорога, куда ты славишь? Бруно Жиро. Балея. Ах, мол. Викен бей хотан, кака, викен бей хотан. Так, эти бегают, а бабушки не взяли. Лера, надо. ولا ها رايح انا اسم جيم بيني بوم دارس مين بو دانيا ها مين بو دانيا بس من قوس ما اسم جيم جا يا بوس بالي را بوس فين بال بس كنت تلف بدوي جريني انجا ها اجت انا خطان بوس او دبل سنايبر او كيلا جاكيت داون جاكيت يعني او دبل سنايبر باكوات ناغات انا فوتان ده باش جاري مكان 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 كاكا انا باب بلس مدور جريني اي جابني كاكا او ماركو لابل او ماركو كيلا فوتان ناتو يكي بيخواتو اما میوته کودا با کار کرده این میه لانس پات لکوه ها با خواه رو ششم پیه بود اوه چی اوه چی والا خوام میتون با اصن بس اگه تا چی؟ قینا قینا که که واسی ببینی
One lemon, va placement one is in just shelter. Vas a gata leve double sniper y kitia anda tan cuchón. Double debo fue tan que no me ni pujo aunque. Claro, la pieza es double de que. Ale vas a armar todo de que double de que. Ya la, de bro. Oh, now Rusty is running. Maka. As I got another double sniper over here. Alevash. You can roll a double cam and PM never. Yeah, I'll pack him. Let's go on there. What's your Ah, taka, dove non si può, brata. Trovo ci va. Stai sempre a voler? Bossa. Maka. E mi sono aperto la sniper, vai lì, ecco. خير والله بس بحياتي يعني خير وين بابرين صوت غريم كيف انا طابل وين الاريا حلوة دبالي اه زول مع شاكا توتر سنة فرماو بيزا فرماو بقصة ندك يا ده بخوان انا بتر كيف ما اشتري عليك بس الكتاب انت يا مولاي خويا ما ده سلامات اجاتا السايبر ده Pusca, la spada che tenevo, qua. Che la tieni, Arman? No, che c'è un basso suo che mi fa campare. Placement by Walgert? Top-ass-wing, where am I going to go? I was a kill, but not in here. No, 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 Na znam da ih ovako je zade. Join kafira. Moja se ih lajka ka naga? No, vola. Da ih imamo... Kož nije kaga? Kož nije, vola da ih imamo. Kož nije da ih imamo, vola. Aj vidi kaga. Ura, vola, ovo dvaje gdje si ili kada to dvaje, ali mi još maš. Bak da ih imamo.